Kagak bisa. Pokoknya mah nih. Woi, gua repotnya udah di tangan gua. Thank you very much. Lah, yang mana gua pencet nih? Jangan, jangan, jangan. Lu apa lu? Jangan. Lu ganti. Udah pokoknya bentar lagi udah boleh dah. Lu kan main lu, terlaluan juga sih lu. Yang mana mana nih? Hah? Yang mana? Nih, lagi. Oh, bilang-bilang. Ayo. Tuh. Oh. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Enak juga tapi ya, Mas. Mas, enak juga tapi ya. Stop, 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 stop. Katakan Hey. padanya, aku Stop. rindu. Kenapa sih, Mas? Bosan gua, bosan. Kasihlah, Kasihlah, kasihlah dan kasihlah. kasih. Kasih, kasih, mintanya nggak tanggung-tanggung. Bosan gua lagu itu. Masuk pintu jalan mana lu, Dut? Datang ke TV, masuk ke TV ini. Kasihlah dan kasih. Kasih, kasih. Lagu itu mulu. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Minggir gak lo? Minggir kemana? Pindah, gue punya yang lain. Pindahin TV-nya dong. Pindahin, pindahin. Kita yang tadi, gua terusin. Kalau nggak minggir, Gua nyanyi lagi aja deh. Gua matiin lo. Gua nyanyi lagi aja deh. Jangan lo, gua matiin lo. Soalnya lagu gua nih lagi top di pasaran nih. Hah? Iya. Ya, lagi apa? Lagi getop di pasaran lagu gue. Ya tapi getop di pasaran gua mah kagak beli. Ya, nyanyi lagi aja ya. Nggak, jangan, jangan. Bosan. Udah. Minggir gak lo? Kalau nggak minggir, Jangan. gua matiin nih. Jangan, jangan. Jangan. Ampun, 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 ampun. Kasihlah dan kasih. Kasih, kasih, kasih. Aduh, aduh. Ini mengapa secara tiba-tiba terus ada di sini lagi? Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Kasihlah dan kasih. Tapi lembek ngelainin orang kali ya? Lembek, lembek. Emang juga lembek. Nyerang keras mau batu kali. Aduh, ini tadi bisa masuk TV, sekarang tahu-tahu bangku kosong ada di situ. Di situ jalan mana sih? Kasihlah dan kasih. Kasih, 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 kasih. Apa yang dikasih? Cari uang, jangan bikin yang aneh dong. Nanti jantung saya putus nih. Udahlah, buka dompetnya nih. Buka dompetnya? Ini dompet kamu bukan? Dompet. Ini mah bukan dompet, kalau mau tahu belum kenal. Ini biang kecoa. Mamat metal. Wah. Metal pasti banyak duitnya. Kasihlah kasih. Sekarang Iya. kalau kamu tidak bisa kasih uang, Iya. kamu bisa masak. Masak? Iya. Kalau masak, saya memang kerjaan saya. Ah, bagus. Masak ya. Berdiri lo. Berdiri. Berdiri. Saya mau diapain? Berdiri. Aduh. Sini remote, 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 remote kembali. Saya mau diapain? Berdiri di sana, berdiri, berdua berdiri. Aduh, sini, mari apa lu? Kalian ini orang-orang pelit, tau nggak? Orang pelit itu mesti dihukum. Aduh, jangan. Tapi hukuman dari gua lain. Apaan? Gua bikin seneng lo. Gua masukin lo ke dalam televisi. Lu ngentut lo, ngentut lo. Ini bau nih, lu ngentut lo. Bukan nggak ngentut, enggak. Mungkin kabel kebakar. Kabel kebakar apa? Enggak, kita dalam kebakaran ini. Asik, asik, asik. Sekarang lu tunggu di situ ya. Gua mau nonton. Halo bang, Bang Wali, Bang Wali, Bang Wali. Mama berdiri di TV tuh. Om Ali. Oi. Hah? Oi. Ngapain lu? Ah. Jadi bintang TV dia. Waduh, ajak dong. Ah. Ajak jalanan mah jalanan yang agak. Aduh. Gua pengen Lin gitu Lin. Masukin dong. Eh, siapa kamu ini berdua? Saya Hansip. Nah, ya gua tahu lu Hansip. Tahu nanya. Gentong. Mana dia? Itu gentong. Ini yang sebelahnya siapa ini? Hah? Ini RT. Oh, RT. Ceplosin kita ke situ. Ah, lu mau masuk TV? Mau? Mau jadi bintang TV? Iya, berdua Pak RT. Benar. Iya, saya pengen ngikut kuis tumor. Nih. Bener ceplosin aja dah. Oh, si Pak RT. Iya, bener-bener saya bener mau. Mau. Iya, mau itu. Kalau begitu sekarang lu gua masukin TV ya? Nggak nyesel. Enggak. Kalau udah masuk nggak bisa keluar lagi, nggak nyesel. Nyesel nggak kita nih? Boleh. Mati. Hah? Ya habis udah masuk keluarin. Siap. Siap. Bah. Ah, ngumpul dah lu di situ. Lin, Ngumpul lu di situ. Gua mintanya bukan TV yang gedean. Ini sempit nih Pak RT sono nah. Eh, ini kan TV lu kira bus apa? Bapak, emak di rumah. Anak bapak ada dalam TV. Lin, Lin, Lin. Bebe tuh transistornya yang terkinjak tuh. Om, tolong Om. Aduh. Lah, kok Mamat? Mamat. Pak RT, kok di sini? Lilin. Lah, ini Lu kagak bisa keluar lagi lu. di situ. Rasain lu. Ma, Ngapain lu? ma, mama, mama. Asip, Pak. Lah, kok ada di situ sih? Tak usah ya. Pengen masukin ini juga udah sempit ini, udah sempit. Itu lu ngubal-ngubal apa di situ lo? Nirin, kenapa lu bawa si Mamat? Ngapa si Mamat anak gua diajak-ajak? Tadi si Mamat kemarin ngajak nonton ini, akhirnya saya dimasukin sama yang gendut tuh. Lah main, dimasukin ke siapa? Tuh sama yang gendut. Eh, Rasain lu. Farid! Siapa ini? Siapa lu berdua? Siapa? Siapa lu, siapa lu? Om, masukin menori Om. Masukin apa sih lo? Masukin ke TV? Masukin sono ke lubang kuburan. Eh, jangan begitu dong. Itu saya punya cucu. Kenapa dimasukin ke situ? Keluarin tuh. Lu nggak mau cucu juga, pasti lu, itu cucu lu, gua lihat tuh. Sekarang kamu mau ngapain kemari? Mau nyari cucu, mau bebasin cucu saya. Tuh semua itu dikeluarin. Kagak bisa. Keluarin Om. Sebab mereka ini pelit, tidak mau ngasih sama pengamen. Rasain tinggal di Bu sini. Nori, Woi, bawain obeng sih mau bukain nih. obeng. Lu jotos aja kata aja lo. Itu nyambi remote-nya. Remote. Farid, Itu di tangan remote ambil. Lu kasih, kagak dikasih, pokoknya ini hari gua mau rebut. Gua mau ambil. Kagak bisa. Pokoknya mari. Woi, gua remote-nya udah di tangan gua. Thank you very much. Lah, yang mana gua pencet nih? Itu, yang itu. Jangan, Lu apa lu? jangan. Lu gantian, Jangan, balas jangan. budi. Bagus ada nenek lu mah. Jangan nawain gua. Nawain siapa? Nawain siapa? Itu udah bagus Eh, eh, pada ngapain nih? Wah, Terima kasih, Mas. Terima kasih, Mas. nenek tetap nenek. Masih, masih. Iya bagus ada nenek. Untung gua menang berantem sama Jinto.